N baadiŋolu, ŋa Ala Taala tentu ka kiilaa jayi. Allahu subhanahu wa taala wo le ye yaamaroo ke tooɲaa foo la a la Qur'aanoo baa kono, meŋ mu Qur'aanul Kariim ti. Ala Taala ye tenturoo niŋ jayiroo ke tooɲantewolu la. Mansoo ye a daali Qur'aanoo kono ko, atelu hadamadiŋolu, mennu toŋondita, ali silaŋ Ala Taala ɲaa, ali kafu tooɲantewolu fee, baluwo kono aniŋ diinoo kono. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Wo Mansa Taala subhanahu wa taala, n be a tentu la a la neemoolu kaŋ meŋ be lankenemariŋ aniŋ meŋ be nundiŋ. Ŋa a loŋ ko a dankeneyaa mansa te keeriŋ fo Allah subhanahu wa taala, a dammaŋ ne mu mansoo ti de ɲoo te a la. Ŋa a loŋ ŋa a dankeneyaa ko Ala la joŋ ɲiimaa Muhammad, Ala la kiilaa le mu sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ye moolu suusundi ka taa tooɲaa foo kaŋ aniŋ ka hadume tooɲaa la, kiilaa la baluwo bee kono aniŋ a la hadiisa seniŋolu aniŋ Qur'aana aayoolu. Woto kisoo niŋ neemoo be Ala la kiilaa kaŋ, a be a la dunkewolu kaŋ, aniŋ a kafuɲoonaa kuukeɲoolu bee, aniŋ moo bee meŋ be bulata kiilaa nooma sallallahu alayhi wa sallam. أما بعد، atelu muslimoolu، أيها المسلمون، اتقوا الله واعلموا أن الصدق صفة حميدة قد أثنى الله على أهلها ووعدهم بجزيل الثواب. والصدق يكون مع الله ويكون من الناس ويكون بين العبد وبين نفسه. فقد صح في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، والبر يهدي إلى الجنة، ولا يزال رجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. ولا يزال رجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Misilimoolu, n ɲanta ŋa silaŋ Ala Taala ɲaa, ŋa a loŋ ko tooɲaa mu mankutoo le ti meŋ mu tentu mankutoo ti. Jagiri mankutoo le mu, Ala Taala ye jayiroo ke tooɲantewolu la aniŋ a dunkewolu. Ala ye tooɲaa foolaalu laahidi baraajoolu la meŋ warata baake. Tooɲantewo, tooɲaa ka soto le joŋo niŋ Ala Taala teema, aniŋ joŋolu dammaŋ teema, aniŋ joŋo niŋ a faŋ teema. Tooɲaa ɲanta tara la le joŋolu niŋ Ala Taala teema, tooɲaa ɲanta tara la le joŋolu dammaŋ teema, tooɲaa ɲanta tara la le joŋo i niŋ i faŋo jaatoo teema. Tooɲaa ye tara i niŋ Ala Taala teema, a ye tara ali dammaŋ teema, a ye tara i faŋo niŋ ite faŋo teema. Tooɲaa ɲanta tara la wo ɲaa le, a be talaariŋ wo ɲaa le. Hadiisoolu ye a naati, hadiisoo minnu sahayaata, i ye a muta Ala la kiilaa bulu sallallahu alayhi wa sallam. A ko ate le mantoolu, m be ali yaamari la tooɲaa fo la. Tooɲaa ɲiŋ de, a ka hadamadiŋo kanda ka ke moo betoo ti, i ye kuu betoo baara. Tooɲaa meŋ je teŋ, a ka moo kanda ka taa arijanna le kaŋ. Hadamadiŋo te fata la muumee, a be tooɲaa fo la, a be tooɲaa kerekere la, a la fo kumoo to, aniŋ a la ke kuwolu, aniŋ a la tari kuwolu, aniŋ a la diinoo, aniŋ a la hadamayaa, a be tooɲaa kerekere la jee, hani fo i ye a too safee Ala Taala bata, kaari mu tooɲaa foolaa le ti, kaari mu tooɲantewo le ti. M be ali fatandi la, m baadiŋ misilimoolu, faniyaa la. Faniyaa mu feŋ ne ti a ka moo samba ka taa kuriyaa le kaŋ. Hadamadiŋo be faniyaa fo la, a be kuriyaa la, hani fo a ye faniyaa kerekere ka a fo, fo a ye i samba ka taa jahannaba kono. Faniyaa de, a ka moo samba kuriyaa le kaŋ, kuriyaa ka moo samba jahannaba dimbaa le kaŋ. Wo jahannaba kimaa, joŋo te fata la muumee a be faniyaa fo la, a be faniyaa kerekere la a la keekuwo niŋ hadumoo niŋ diinoo kono, aniŋ a la baaroolu muumee bee, aniŋ a la hadamayaa. A be faniyaa kerekere la, a be a saata la, ɲiŋ kamma doroŋ a si naafuloo soto, ɲiŋ kamma a si kuntiiyaa, ɲiŋ kamma moolu si a jayi, ɲiŋ kamma moolu si kaawaa a ma, ɲiŋ kamma moolu si a buuɲaa. A si faniyaa kafu ɲoo ma doroŋ ka a saata doroŋ, hani fo Ala Taala ye a too safee ko kaari mu wuloo le ti. Fo i ye a safee kaari mu faniyaa foolaa le ti. Woto faniyaa mu masiiboo le ti, meŋ semboo warata baake. Tooɲaa mu kayiroo muumee bee ti. Kiilaa ye moolu hadumendi ka moolu suusundi tooɲaa fo kaŋ. لأنه مقدمة الأخلاق الجميلة وداعية إليها، كما نص على ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث بقوله: فإن الصدق يهدي إلى البر. A be wo ɲaa le, kiilaa ye moolu suusundi ka hadumendi tooɲaa fo la, tooɲaa le ye daajikoo bee ɲaatonkayaa. Hadamadiŋo niŋ i daajikoo bee beteyaa la, i be ke la tooɲantu le ti, tooɲaa foolaa le ti, tooɲaa le ka i la daajikoo koomankoolu bee beteyandi. Bari niŋ faniyaa be i la mankutoo to doroŋ, a loŋ ko i la daajikoolu moolu kaawaata a ma ɲaa wo ɲaandiŋ, daajikoo ɲiŋ maŋ beteyaa. Fo tooɲaa le ye tara daajikoo bee ɲaato, daajikoo le ye tooɲaa ɲiŋ nooma. Wo tooɲaa ɲiŋ doo mu ɲiŋ ti ko, hadamadiŋo ɲanta tooɲaa fo la a la baluwo kono, a la diinoo kono, a la hadamayaa kono, a la soto bundaalu la, aniŋ a la ɲinindiri bundaalu. I ɲanta ka tooɲaa le fo la, hani julayaalu kono. Bayiri kiilaa ko, فإن الصدق يهدي إلى البر. Tooɲaa fo ka hadamadiŋo guider, ka i samba, ka indication dii i la, i ye taa kuu bete baaroo le kaŋ. Bari hadamadiŋo te beteyaa noo la a ye a tara i buka tooɲaa fo. والبر اسم جامع لكل خير وطاعة لله. Niŋ i ye a moyi kuu betoo, wo le ye kuu betoolu bee kafu ɲoo ma, kayiroo bee kafu ɲoo ma. Kaari beteyaata, woto i be ke la tooɲaa folaa le ti. I ka tooɲaa fo i beteyaata. Wo tooɲaa le ka kayiroo bee taa ka a madeŋ ka a kafu ɲoo ma ka a dii ite joŋo la. Wo le ka Ala batoo bee kafu ɲoo ma. A maŋ daŋ wo la, وإحسان إلى الخلق. A ka hadamadiŋ samba ka i daajikoo ɲiiɲandi, tooɲaa. A ka wo le ke. والصدق عنوان الإسلام. Tooɲaa, misilimeyaa la adiresoo lem, taamanseeroo lem. Hadamadiŋo niŋ i be ke la taamansee dunkee be tara la i la, i la kumakaŋo ye kari sali, kumakaŋo ye kari ɲiiɲaa, a ye ke tooɲaa kumakaŋo ti, wo tumoo i la i taamanseeri kendoo soto. وميزان الإيمان. Liimaaniyaa la balansoo la kulimaa mu tooɲaa fo le ti. Hadamadiŋo i la miijoo bulubaa ye kuliyaa, i be ke la tooɲaa folaa le ti, wo koolaa i la baara kendoo bulubaa ye kuliyaa. وأساس الدين. Tooɲaa fo mu diinoo la fondation le ti. Diinoo la fondation mu tooɲaa le ti. I ye feŋ wo feŋ diŋ loo, niŋ a tara a maŋ loo tooɲaa kaŋ doroŋ, a loŋ ko kenseŋ nem. Si quiere construir cualquier cosa, tiene que construirlo encima de verdad. Si quiere construir, sea un casa o cualquier cosa, quiere construirlo para tener el futuro allí, tiene que construirlo encima de verdad. Si no construye encima de esto, no vale nada. Un día cualquier aire si viene, puede tropear vuestras construcciones. وعلامة على كمال المتصف به. Aduŋ tooɲaa mu mankutoo le ti meŋ ŋa a loŋ ko kamali mankutoo ka mankutu tooɲaa le la. Hadamadiŋo niŋ i ko i la mankutoo kamalita, i daajikoo kamalita, i be ke la tooɲaa folaa le ti. وله المقام الأعلى في الدين والدنيا. Tooɲaa duŋ ŋa makaamoo soto, palaasi kototaariŋ baa duniyaa jaŋ aniŋ alikiyaama. Hadamadiŋo ka tooɲaa fo, i la tooɲaa fo ye makaama baa le dii i la duniyaa niŋ alikiyaama. Bari niŋ a ye a tara i buka tooɲaa fo doroŋ, duniyaa niŋ alikiyaama i maŋ makaamoo soto. وبالصدق يصل العبد إلى منازل الأبرار. Aduŋ tooɲaa le ka hadamadiŋo futandi ka taa moo kende palaasoo to. I be ke la moo kendoo ti, fo kaari mu wolii le ti baŋ, fo lonnaa lem, fo ite mu moo kendoo le ti doroŋ, moolu ye coodi kaari beteyaata le, i be ke la tooɲaa folaa le ti, i ye futa moo kendoo la palaasoo to. وبه تحصل نجاة, aduŋ ka kisi duniyaa niŋ alikiyaama, a ka soto tooɲaa fo le kono. Moo wo moo niŋ i buka tooɲaa fo doroŋ, i buka kisi. I te kisi la ɲaadii? Niŋ i lafita ka kisoo soto, جميع شرور, i be wo soto la, kisoo soto la, masiiboo bee to, i be ke la tooɲaa folaa le ti, i ye kisi maloo ma, i ye kisi ŋayiboo ma, i ye kisi kuu jawoolu ma, i ye kisi mankutu jawoo ma, i be ke la tooɲaa folaa le ti. وإن البركة مقرونة بالصدق. Aduŋ kuu wo kuu niŋ baraka wo baraka, a be cokiriŋ tooɲaa le la. Moo wo moo niŋ i lafita i ye baraka, i ye ke baraka dunkewo ti, i koomoo ye baraka, i la soto buloo ye baraka, i la soto feŋo ye baraka, a be soto la tooɲaa le kono, i be ke la tooɲante le ti, wo koolaa, i ye naa barakoo soto ite jaatoo, i la soto buloo ye baraka, i koomoo ye baraka, fo i ye ke tooɲantewo ti. قال صلى الله عليه وسلم. Kiilaa ye a bangi, kisi be a ma niŋ neemoo, a ko: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما. Kiilaa صلى الله عليه وسلم a ye ɲiŋ ne bangi ko, fiiri ɲoomaa fula, baara ɲoomaa fula, walla sandirilaa niŋ waafurilaa, ɲiŋ jula fuloo, fo dookuu ɲoo fuloo, fo kuukee ɲoo fuloo, fo deŋ-ɲoomaa fuloo, Ala Taalaa ye i sugandi i la deŋ-ɲooyaa kono, aniŋ i la julayaa kono, damanta i maŋ jenseŋ. Niŋ kiliyaŋ niŋ juloo, waafurilaa niŋ sandirilaa, niŋ i fuloo bee ye tooɲaa fo, Ala Taalaa si barakoo ke i la julayaa to. Ite ye meŋ saŋ, barakoo si ke jee. Ite meŋ ŋa soŋo muta, ite waafurilaa, barakoo si ke i la naafuloo to. وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. Niŋ a tara ali ye faniyaa fo, ali ye ŋayibolu nuguŋ, ali maŋ tooɲaa fo, ali niŋ tooɲaa maŋ ali la baaroolu ke, ali maŋ ɲinindiroo ke tooɲaa la, ali maŋ a soto tooɲaa la, ali maŋ a waafu tooɲaa la, ali maŋ a saŋ tooɲaa la, Ala ka barakoo buruka ali la soto feŋo niŋ ali la ɲinindiri feŋo bee to. Feŋ wo feŋ niŋ ite ye a ɲiniŋ ne, i maŋ a ɲiniŋ tooɲaa la, i maŋ a soto tooɲaa la, i maŋ a waafu tooɲaa la, i maŋ a saŋ tooɲaa la, i maŋ a muta tooɲaa la, Ala ka barakoo bondi jee. Moolu si a je a be siyaariŋ, a si a tara baraka te jee. Foɲomaayaa kiliŋ ne be naa la masiiboo doroŋ, a ye i dundi porobuleemoo kono doroŋ, a be i bo i bulu, a be i taa, i ye muru fukaariyaa niŋ koleyaa kono. Kambeŋo keta wo le la, aduŋ seedeyaa kuu baa le naata tari tooɲaa la kuwo to. Ka a je ko tooɲaa, a mu feŋ ne ti ko, a ka tari le hadamadiŋolu dammaŋ teema, i la tooɲaa foo to, aniŋ i be meŋ baara la, aniŋ i be meŋ soto la, aniŋ i be meŋ harijee la, tooɲaa ka barakoo ke ɲiŋ bee to, a ka a yiriwandi. A ka i baaraɲoo siyandi, baaraɲoo kendoolu, i la tooɲaa foo saabu la. A ka i la harijee yiriwandi, a ka harijee sooneyandi. A ka wirikindeyaa baa le kafu ite ye ɲoo ma, wo le mu buuɲaa ti. A ka kibaaru kendoolu le fanaŋ bondi hadamadiŋolu tuloolu kono, aniŋ i daalu kono, i be meŋ moyi la tooɲaa foo la la kuwo to. Anduŋ, a ka hadamadiŋolu saabaŋ fanaŋ, kaŋ bee ka suula ko, kaari ye keŋ kuu keɲoo ti, bayiri a ka tooɲaa le fo. Kaari be ke la n dookuuɲoo le ti, a be ke la n kuu keɲoo le ti, a be ke la n taaɲoo le ti, bayiri a ka tooɲaa le fo. Tooɲaa foo le ka ɲiŋ wuluu. Harijee si yiriwaa, soto bundaalu si siyaa, i kuu keɲoolu, moolu si hadamee ke kuu keɲoo ti, moolu si hadamee i niŋ i ye kafu, i niŋ i ye adamayaa, i niŋ i ye baaraɲooyaa ke, muŋ saabu la ko, i ye mankutoo le je la.